Ainmhí Eile Ar Fad. Is mór an grá atá agam don Gaeilge, agus is míonlam severas na teanga a chuimhnú agus a chréibh scuile, ach níl agam ach ma chaint sheallaidhean. Is cum a céimhéad dul chun cín a dhéanam, ní bhaid líofacht an chaintúra chúcis agam riamh. Tá sé ábharín dúirc mar hiiscint, ach tá sír se ann freisin. Seo mé. Is mise an sionach urbach, giobalach lacrobalach ein súlach. Is iontach le muinter na cathrach, spléacha am all. Mearú dómh gur anndom fós, dá nóan nó dá nanóan. Is mise an sionach urbach, cuimhíoch im a bhaile hain. Is muirga mo scá, I bhd sa chrón-trá, ach a gongar, níl onam ach insint cheang de scéal me hinsir sách. Scríbam fuilach kebab ó na chlúdach le mo chrúba, líam ó bhfuil glústán de rúthair. Curróir, is mé a tuairt rúd faoi shrankach, blasam rian fulla an dúchais ar me cheanga. An sin, Tám is sheallaidh, faoi cholas gealaí I ngeirt féir, gan chancrít úr ná sailse séirge, dúche nach bhaca mé, cuithe. Nar bhrálam a bheith I mo tionach ceart túche, lunrach, dosach, deá bheithach.